Joto wak farm mamang na. Oro rogo bo norok nugwi mankha na jotono. Obo hai. Obo hwnkha hwnkhe yong bwrwini wak farm tongmani. O busi charimani yagulo norok nugwi mankha na bwsao. Wak swtwi ma siri se naidi, bobo hai bis ni bagwi dak dak wng thangbaio jotono. Somosto bini wak jotono gob wngwi thwi thangbaikha busi charimani yagulo. Oro o jaga nugwi mankha na wak swtwimani. Jotono dak dak, dak mitiya obo. Onek suklai naikhe bo twi rok bai. Haiphano o je wak swtwimani dak no mitiya hinwi sao ta. Dino busini bosta khe nugwi mankha na o jaga o bono manufacturing date bo rijak kwrwi, expire date bo rijak kwrwi. Borok sai manliya jaba, chari sila, chari simani yagulo borokni wak. Koita chingkhamo yong bwrwini wak koita thwigano. 38 ta wak thwi thangmani wak nugwi mankha, pura buk tangmani. Aswk phan kwrwi kha. Phaidi khe chwng tabuk yong bwrwini khuktwi khwnai nailaiya. Ang sana hima khe sana muchungma hai mwtwi ang wak agi bo rio, tak bo rio, hwnkhe tabuk khe to, tak bortoman khe ang wak masa phano kwrwi kha. Hwnkhe ang mai bo chario, wngkha gunda bo chario. Hwnkhe pechi rok khe charijakya. Hwnkhe o watwi phaikha, hwnkhe gunda bo manliya. Ang je jaga naha charimani, hwnkhe ang busi naha charikha. Hwnkhe busi naha charikha, hwnkhe no o busi charikha, hwnkhe no ani wak rok abe mogwi phaibaikha. Mogwi phaimani pore kheno ulo kheno tukunani nok o bisingo no tukuma jaga bo tongo. Twi bo tongo, hor bai sal bai borok tuku laikha. Hwnkhe ang uanakha, tangwi agi tukuya, tang aswk hor bai sal bai tuku, hwnkhe sak se tungphlajakna hinwi tongkha. Hwnkhe do atwi wngkhana hinwi wngkha, hwnkhe ulo khe mok mang, mok mang tangkha, ulo khe bini swtwi rok bo nai naikha. Hwnkhe bong swtwi ko tak bo tongo, ang aswk suo, ang camera o abo kari kha. Poriskar khe suo, hwnkhe swtwi tak bo thangya. Hwnkhe abono ang sana muchung kha. Ang je iko manwi nahacharma, busi rok nahacharma ta. Norok o jaga nuk. Hwnkhe mo khe waksa bo tongo hinwi ang mo premium nahachari ta. Hwnkhe ani ang wak joton da khai khai o moi ni borok to sai mano. Ang iko bosta bo tongo tak bo ang protek din no ang bosta o bo khai muthu bongno bosta su su poriskar poriskar khaiye. Hwnkhe saprum bo tukuri o nok bo suwi akwi tongo. Tabuk khai to ang wak kwrwi kha bo suliya ta. Hwnkhe ang abono sana muchungo. Tangwi chwng wak bo tak mo Ramchandra Ghat jaga, Ramchandra Ghat o iko wak rok suwang phunu hinchok. Hwnkhe ani uansukma khe tamo, ani mo khai tobo nok kolokma khai toniwi partition ni phano abo ang rod bai se rwo. Buini khai room room khai partition rijak. Kintu kaisa jaga kaisa thangmaya. Hwnkhe wak to tangwi bo rugungna bo chwng chari khaise bo mwchanai. Chwng tukuri khaise bo man, tukuri, mane tukujak tei wngo. Hwnkhe bini to kunu rugungna kwrwi ble. Hwnkhe chwng chari thani se wng bwla mo bo. Hwnkhe wakni to kunu rug kwrwi kaisa jaga kaisa bo thangmaya bo nokhla bo thangmaya kun jaga. Hwnkhe bo to ekta jaga se tongo. Hwnkhe tangwi wakno oko niroho prani no tangwi wak se rug hinwi butharna nang bo, wak no kunu dino butharna kok kwrwi. Je factory, je swnamnai factory, je agent, obono se romnani dorkar. Obono tangwi romya ba wak niroho kok maya no ba tangwi romna nang ba. Bo to kun saimaya nwng tak bo hakur khuri butharibo. Bo kun saimaya nono butharna na twlangkha, bo saimaya. Bo kun phan saimaya. Hwnkhe o pap no tangwi khaina nang ba. Je factory swnamnai, bono se romdi, bono se romna dorkar bole, tangwi ulta ain ba thang ba, asol ain se thana nanga bole, aboni kokno no ang sao, ang sana muchungo, jate o niroho prani wakni ki, ki Bhagwan kwrwi diba, wakni bo Bhagwan tongo. Nini wak koita rok thwikha? O busi charimani pore o 38 ta wak thwi thangbaikha na? Iko tak last o khe 38 ta thwikha. Hinga hinga tamungwi wngkho, bono ba niroho prani bo kok bo maya, gusta bo buya, bono tam khaina nai bo kun sai maya. Kintu bono tangwi buthar ani kok khai. Factory no se romdi ani mote. Obo o busi charimani pore o wak bobo hai wngwi thangbai. Abo hai wngkha mane puila se hwnkhe do cha uthik no bok to chwng rikhai cha ble o twimani cha sugo. Cha khai hwnkhe no ulo kheno. Ang tak mung twi phaiya. Hwnkhe no ulo kheno mogwi phaio do. Hwnkhe mogwi phaikha hwnkhe no ulo khe aste aste khe punglaibo. Mane sori kosto wngo hwnkhe ang to tukula jaga twi tongo iko. Bisingo hwnkhe o jaga bo tukulaio hor bai sal bai ang twi bo protek din bo bologo. Kun din phano bologya tongya. Parani borokno bo swngdi, ang thuna jaga bo rio. Hingke bosta bo saphuru borokno ani kwran, twi bo wngojak. Hingke bongno tuku rio, hingke twi tukuna jaga bo ang bolok rio. Chama bo ani sob somoi fresh. Atwi ta. Aswk jotno khai tonimani pore phanse o busi chamani pore o thwi thanga ta. Busi chamani pore iko do ani gunda kwrwi kha watwi phaikha hingke ang je jaga naha o milo bo borok bo sai sikha, phal sikha, tak satung kha se wngnani hingka hingke ang busi naha charikha ta, hingke iko busi charikha no iko muting thamaikha ta ani. Tabuk nwng tam hini kok kwcharna muchung chini lukurok wak ri tongnai rokno, mane o busi no ta chadi hinda sana muchung. Ang khe sabo iko busi bo hamya hingke ma ang to chawi chawi muti manjakha de. Hingke mo busi no bo chana kok kwrwi hingke je phalnai je tunai. Ha, oko chwng charinai borok khai to chwng saimaya ble bo busi o busi o bis da tong kwrwi wak to tebo saimaya. Chwng se charinai borok se busi o bis da tong kwrwi saimaya hingke wak khe tam saimana ba. Hingke chwng chari rikha hingke iko de wak thwi thangkha o jaga chwng bwswk pap. Ha, hingke wak je kun phan saimaya bo o bula, mane bo kun bo phan saimaya ang je ang chawi apho ang tang muting tongkha abo bo saimaya. Ano oro twi tongwi se bisingo twi tongwi se ang saimandla twi o tukun o borok hinwi. Hingke bo tukun saimaya ble hingke abono ang hino o busi phalnai busi factory. Mo simiya te baki busi factory bo abo bo jotono porikha khaiwi akoi naiwi license khaina nangnai. Je mo Tripura hapkha hingkai, buini deso jehe deso phang to, chini Tripura to, chini tribal rok bo wak rio, chini to sadi rok jekunu rok hingkai hingkai, chwng wak sara chini kun chukya. Hingkai, chwng jekunu phano chini wak sara chukya, hingkai chwng to rina nang ble, hingkai hingkai o Tripura hapna hingkai hingkai no, o wngko, je busi tunai rok, ba bo factory ni tu, o factory o kunu license da tong kwrwi, abo naiwi jate ain bo romthu, police rok bo. Ang abo naiwi akoi, mane Tripura habri tu. Ang. Acha, yong bwrwi nini mung tam sakadi? Ani mung khai Doibobani Debbarma. Nongmo para ni mung khai? Chini mo mung khai Ramchandra Ghat, Purbo Ramchandra Ghat, atwi ta. Hambai.